Xiyimbeleri Benny Mayengani the President va endla ndhawu yi va yitsongo eka madonsi ehandlenyana ka Malamulele eka ntirho wa gigi lowu endleriwe eka Nsono leyi ku nga ndhawu ya ku xavisela xihoko na ku va vanhu va dzumba eka yona. Hi siku ra 13 Mudyaxihi eka lembe ra 2023 a ku ri Mugqivela, hi voni a ku ri na ntirho lowuwani laha Benny Mayengani the President a ku ri vona lava va nyanyula ntshungu. Vito ra gigi leyiwani a yi thyiwe leswaku ri one man show, laha Benny Mayengani the President a va ri voxe va nga ri na munhu wa ku va seketela. Xikongomelo xa ku va ku endliwe ntirho lowuwani a ku ri ku khensa vaxavi va ka Sono. Va ka Sono va endle ntirho ku va va khensa vaxavi loko va karhi va va komba nseketelo eka bindzu ra vona. Se loko mo languta mi ta swi vona leswaku ri Benny Mayengani the President va swi kotile ku va endla leswaku ri ndhawu leyi yi tala yi pfumala na vuphelo bya mara. Loko ho languta mi ta swi vona leswaku ri na vaseketeri va nyanyukile swinene ku vona xiyimbeleri Benny Mayengani the President. Leswi hi la ta avelana na n'wina eka Dilolostro YouTube channel. Loko mi nga se subscribe eka channel ya hina hi kombela nseketelo wa n'wina. Eka n'wina mi nga subscribe hi ri xandla ehenhla ka xin'wana xandla. Nseketelo wa n'wina hi wu khensa hi tlhela hi vuyelela. La ka Dilolostro YouTube channel. Hi le xigodini. Leyi i channel ya n'wina ya ka Gaga.